Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ulun kedatangan tamu si Suanang, siapa nih? Suanang Rizky. Rizky Padilla. Rizky Padilla. Jadi kemarin nang di lomba Aruh Sastra itu nang ulun dapat nang ini nah. Nah, nang ini ulun nih. Yang secara kada sengaja ternyata bisa. Jadi asalnya ulun mengira bahwa bakat itu memang sudah dari sananya gitu. Artinya ya memang sebarataan itu berasal dari anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma ada bakat nang terpendam, ya kalo, ada jua bakat nang dasar kelihatan. Nah, nang bakat terpendam ini memang inya harus melalui latihan keras. Di antaranya nang ini nah. Nah, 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 muhanya nah. Jadi ini semalam uma awal kali belajar madihin itu, jangankan bisa, bunyi gandang aja. Napak luput. Napak aja luput. Wahini alhamdulillah. Ulaiakan dia, ulaiakan dia. Ilahi dulu. Ilahi. La tulak, la tulak, tulak ka hutan. Baapa ka hutan. Baapa lah? Manembak burung-burung cendrawasih. Di pulau Papua. Di pulau Papua ditembak KKB. Jadinya bahari raya datang ke sini. Iya. Nah, ingat aja nya, artinya banyak bisi salah jadinya. Wah, kada, sama aja jua nang tuha nang banyak bisi salah, padahal pada nang anum apa nindas terus nang anum. Nah, jadi kayapa Rizky motivasi gasan kawan-kawan nang belajar madihin? Ya, jadilah jangan pernah menyerah untuk mencoba sesuatu. Kalau kita kada belajar dari awal, kada tahu kita hasilnya. Jadi kita nih coba terus, walaupun kada bisa, cobai dulu. Cobai dulu ya kalo, jangan bepadah kada bisa dulu. Iya. Cobai, siapa tahu bisa. Ini contohnya nah, siapa nang Rizky nih. Jadi nah, ini salah satu daripada bukti perjuangannya nah. Jadi yang kaya ini pemirsa ai, teknik bubuhannya lo padahi lah buhan pian lah membongkar. Kalau pang sangka pian pemadihinan sakti banar aja, kada ini nah. Ada nah, kaya itu. Ini kaya ini kalau kada kelihatan, ini kaya ini kelihatan. Coba pas tampil. Nah. Nah, kelihatan lah pian betek. Kada kelihatan kalo. Nah, kaya itu pang caranya. Amun dari kamera atas jaka bedrone tuh di TV bah. Nampak banar kelihatan. Tapi kita halal aja kalo. Halal aja, halal. Nah, kaya itu pang tadi pemirsa ai keramiannya. Jadi di dalam madihin itu memang seperti nang ulun kisahkan, ada beberapa aturan, ada apa ki? Ada terbang pembuka, Iya, ada hadian, ada manguran, salam pembuka, di situ ada menagur orang. Jadi di dalam madihin itu memang ada nang menagur orang. Jadi buhan pian jangan heran bila pas rahatan madihin tuh kami tuh ada menagur bubuhan pian, ada menyapa bubuhan pian, nah, nang kaya itu. Karena memang di dalam aturan madihin ini seperti itu. Habis itu ada membaca hadian, habis itu menyampaikan isi, habis itu ada apa lagi ki? Amanat. Amanat jangan sampai tertinggal karena di dalam madihin itu intinya adalah nasihat atau madah tadi ya kalo. Iya. Habis itu penutup dan pantun penutup. Ada pantun? Hah? Pantun ya. Ada. Sebenarnya ikam ini orang mana Gangki ya? Orang Kotabaru. Orang Kotabaru inya nih. Nah, orang Kotabaru nang ada nang foto dulu gasan thumbnail. Orang Kotabaru nang pindah, pindah ke Sabuhur karena di Kotabaru kada diterima lagi. Dibawa orang. Ada. Semalam habis dari Kotabaru ki lah. Iya, baelang. Baelang jar. Nah, jadi ke depannya harapan kita kaya apa ki? Semoga lebih bagus lagi dan lebih sukses nyatanya. Nah, ini Rizky-nya nih tapakannya hancur nih sudah. Jadi handak nukar, inya habis gajian lah pemirsa. Nah, duitnya gajian. Insya Allah ya. Alhamdulillah. Gajian nih ya. Takaluar dana bos. Takaluar dana bos ya. Ya, itu aja dari kami. Mudah-mudahan bermanfaat. Ini hanya sekedar saya sengaja. Kami dari grup apa, Ki, kita? Sangkakala Group. Sangkakala Group. Lain Sangkakadi, amun Sangkakadi maulah pian bagaru, amun Sangkakala maulah pian tatawa. Jadi bila handak menghubungi kami bisa aja langsung menghubungi ulun di 0813 38 15 9811. Nah, bagi buhan pian nang handak acara apapun, insya Allah kami bisa, asal jangan acara kematian. Karena takutan kalau pina mayitnya hidup lagi. Nah, kaya itu aja. Jadi kami latihan di sini pang, di Batu Mulia, tepatnya di kediaman ulun. Ini lain rumah ulun asli pang, rumah kaum. Han, nang kaya ini gin pian kaum jua soalnya. Kakauman nah kaya itu. Jadi latihan saban malam dulu sama Rizky, dan alhamdulillah jadilah gitu. Kada disangka-sangka panggung pertama Rizky bukan kaleng-kaleng, panggung pertama si Anang Rizky nih adalah Piala Dunia Madihin kalau ulun sambat, kalau sastra. Anu, jadi kemarin umpat langsungnya juara dua se-Kalimantan Selatan. Pia juara dua dunia. Wajar, perdana. Mudah-mudahan kena di event yang bulan April ini nya kawa masuk satu besar. Amin ya rabbal alamin. Oh, satu besar. Sama kawannya nih kali ini menurunkan si Adit, tapi Aditnya belum ada nih. Ini jadi tabangan ulun dibawanya sebuting, ini kena nukar lagi aja sebuting. Nah, sampai sini dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf lahir batin.